Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 221. La syakka anna ajzal kalimah al-musyarrafah innama asbata lahu sallallahu alaihi wasallam ar-risalah lal uluhiyah. Dalam kalimat asyhadu wa asyhadu di likot, meuteumé keusimpulan nyang bahwa sifeut adalah beunar bak Rasul, lahirlah wajéb geutanyoe yakini deungon satu keuwajéban. Deungon tulisan anna Muhammad Rasulullah, maka teupaham sifeut sadak bak Rasul adalah jeuet keu saboh hal nyang kira-kira mustahil hana. Peunyeubab deungon wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, sehingga sadak musti dikarenakan karena adalah deungon geuisbat kalimat Muhammad Rasulun. Sangkira kon Muhammadur Rasulillah, boleh-boleh sadak bak Muhammad jeuet na jeuet han. Teutapi karena geuisbat Muhammad nyan keupada Rasulillah, sama deungon dia wajéb sadak. Karena pakon? Karena Muhammad diakui sebagai peusuruh daripada Allah. Apabila Allah ka neuyakini nyan beliau adalah sebagai utusan, maka dengan sendirinya kebenaran mau tidak mau harôh wajéb. Dikarenakan karena meunyoe hana wajéb bak ureuëng nyang ka neukirém, bisa jadi meunyoe wajéb nyan sadak nyan hana wajéb, jeuet kon lagée nyan nyang dikirém deungon peue atra nyang disampaikan. Apabila ka jeuet demikian, maka sunggoh Allah Taala itu nyang neuyue peutroh beubeutôi, tapi bisa jadi neupeutroh lé Nabi nyang kon nyang beutôi. Akibat daripada demikian, maka adalah aturan yang diturunkan oleh Allah neupeugét kepada hamba, bisa jadi kira-kira akan berbeda dengan nyang neujok lé Allah, neuyue peutroh dengan neupeutroh lé Nabi keu hamba. Apabila nyan jeuet beda, sunggoh dengan sendirinya Allah hana akui dia itu rasulun. Tetapi Muhammad ka neukui rasulun. Yang pertama ia rasul, dan kemudian juga Rasulullah diakui oleh Allah Taala, peue nyang ka neupeugah nyan adalah beutôi, dikarenakan karena makna sadaqa abdi fima. Peue nyang ka neupeutroh beutôi, menunjukkan beutôi bila lagée Rasulullah peugah kon. Lagée Rasulullah peugah nyoe, ék neubuktikan lé Rasulullah deungon neujok mukjizat lé Allah Taala. Mukjizat nyang neubri lé Tuhan kepada Rasul, seakan-akan Allah bicara Muhammad itu adalah sadak. Dengan alasan demikian, maka sama dengan Muhammad Rasulullah geukheun teuk la syakka. Sigitu pun hana tingkat sifat keraguan. Teuntang hal peue hana ragu, anna ajza kalimah, yaitu ujong akhir sikan kalimah, wa la ilaha illallah, ajuz jih adalah Muhammad Rasulullah. Dapat hana ragu lé nyang bahwa ujong sikan u akhir daripada kalimah la ilaha illallah, yaitu kalimat Muhammad Rasulullah, itu nyang bahwa kalimat tersebut anna ajzal kalimatil musyarrafah. Ujong kalimah la ilaha illallah, ya ujong jih Muhammad Rasulullah, hanya saja kalimat tersebut keupeue neutamah. Asbata lahu sallallahu alaihi wasallam ar-risalah lal uluhiyah. Nyang ka pasti nyang bahwa sifeut peue nyang neupeuikat keupada Muhammad. Nyang peurtama, sifeut peue nyang peuikat deungon kalimat peurtama, sifeut ilahun keupada Allah dan sifeut risalah keupada Rasulullah. Kalau demikian, Allah Taala itu merupakan adalah sifat ilahun nyang ka geupeuikat, ma'bud bil haq, hanjeuet laén daripada nyang kon Allah, dan nyang keudua nyang teuisbat adalah sifeut risalah bagi Rasulullah. Apabila sifeut risalah ka neupeusapat keupada Rasulullah, ka neuisbat neupeuikat nyan, maka deungon seundiri jih sikhan uram untuk menunjukkan na Allah dan sikhan ujong untuk menunjukkan nyoe Rasulullah. Lal uluhiyah. Kon kalimat nyang keudua Muhammad Rasulullah itu untuk menyebutkan, untuk peuisbat, untuk peuakunya nyang bahwa Muhammad itu adalah Allah. Tetapi Muhammad itu adalah Rasulullah. Dengan kalimat Muhammadun Rasulullah, bukanlah Muhammadun itu Allah. Kalau bukanlah Muhammadun itu Allah, sama dengan pada Rasulullah itu hanya semuanya program. Hana. Tetapi Muhammad Rasulullah itu menjalankan peue nyang ka neuiradah lé Allah. Karenanya, Muhammad sebagai adalah utusan, kalau dia sebagai utusan, peue nyang neupeugah lé Rasulullah, itulah geulantoe neupeugah langsung lé Allah Taala. Kalau peue nyang neupeugah lé Rasulullah geulantoe neupeugah lé Allah Taala, maka sikrek pih pun hanjeuet na barang nyang kira-kira jih hana beutôi dan barang nyang salah. Karena peue nyang neupeugah Nabi bukanlah hasil daripada pemikiran Rasul, tetapi itulah wahyu nyang neukirém lé Allah Taala. Meunyoe meunan adalah nyang dengan Muhammad Rasulullah, menentukan nyang bahwa soe Muhammadun, demikian pula soe rasul nyang laén meunyoe nyang kon bak Nabi Muhammad, semuanya itu menentukan adalah juga itu kon menentukan ilahiyah. Kalaulah tangieng bak Nabiullah Isa, yaitu Allah Taala tetap la ilaha illallah, tetapi Isa itu juga memang ujong jih. Sama dengan meunyoe Isa nyan adalah itulah utusan Allah, demikian pula nabi-nabi nyang laén dengan istilah yang beda, bisa jadi Habibullah, bisa jadi kira-kira kalimat yang lain, dan bisa jadi juga kalimat yang lain. Maka dengan karena demikian, semua para rasul itu hanalah hasil perkataan yang diteubiet daripada rencana rasul. Tetapi semua rasul yang lahir daripada kalimat yang nunjuk oleh Allah Taala, tutoe, demikian pula amalan, demikian pula penetapan, kemudian pula juga itu sukut, semuanya itu wahyu daripada Allah Taala. Kenapa jih peusabet risalah kon peusabet uluhiyah? Nah, daleh nyan nyang makna jih, wa fi ma'nahu, di dalam kalimat adalah untuk bagi kalimat ujong nyang kedua, asbata lahu ar-risalah, la isbat uluhiyah, meunyoe nan dalam kandungan kalimat tersebut, isbatur risalah, apabila ka nyan geuisbat keu Rasulullah sebagai risalah, isbat pula risalah nyan kepada ikhwanihil mursalin. Jadi, kalau demikian ka geukheun Muhammadur Rasulullah, kepada nyang ngon nyang nabi laén dengan kalimat Muhammadur Rasulullah, sama dengan kepada rasul yang lain dengan geuakui Muhammadun Rasulullah, dari di likot Nabi Muhammad, dari Nabi Isa sampai ét nyang na u likot, ban 313, telah mengakui juga sebagai Rasulullah. Kesimpulan, dengan ureuëng jiakui Muhammadun Rasulullah, mengakui pula nyang bahwa itu Isa Ruhullah. Taakui pula dengan Muhammad Rasulullah, demikian pula itu adalah Nabiullah Musa itu kalamullah. Seterusnya dengan taakui Muhammad Rasulullah, akui pula nyang bahwa Sulaiman itu juga Rasulullah. Kenapa dengan taakui nyan taakui kesemuanya Rasul? Karena adalah dengan kalimat Muhammad Rasulullah itu, droeneuh nyan Sayyidil Awwalin wal Akhirin, dan demikian pula Khatimil Anbiya'i wal Mursalin. Karena dia Khatimil Anbiya'i wal Mursalin, dalam kalimat Muhammad Rasulullah sama dengan dia mengaku peue nyang kana bak Rasul nyang ka likot. Tetapi meuteumé makna meunan kon dalam kalimat adalah itunyok dengan secara droe lafaz, tapi tanyok dengan secara kandungan lafaz. Geukheun teuk adalah kon langsung jitunyok dengan langsung lafaz, tapi mafhum makna dengan kalimat dimni nangku. Nah, jadi dengan kalimat dikandung lé Muhammad Rasulullah, maka di dalam nyan mengaku bah 313 droe Rasul. Kalau demikian, fala yamtani'u fi haqqihim alaihimus salatu wassalam illa ma yaqdahu fi rutbati risalah. Sesuatu yang akan neujok lé Allah Taala kepada para rasul, baik kepada Muhammad atau kepada rasul belakangan daripada Muhammad, hana jeuet keu satu larangan pada hak mereka itu, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Harun, Sulaiman, Muhammad, Isa, pada hak ureuëng-ureuëng nyoe ban 313 droe, hana jeuet keu peue-peue bila bak ureuëng tersebut, peue hana jeuet keu peue-peue, hana jeuet keu peue-peue na sifeuet, terkecuali ma yaqdahu fi rutbati risalah. Nyang pertama, nyang hanjeuet na pada ureuëng nyoe adalah memang sesuatu barang nyang jeuet kira-kira jih keu terganggu, cacat, rusak murtabat risalah. Murtabat kerasulan nyang hanjeuet gadôh nyoe. Karena martabat kerasulan itu adalah putra rasul, Teungku. Rasul itu adalah insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Yang pertama, rasul itu insanun. Apabila rasul insanun, sifat nyang jiduek bak manusia hana jeuet keu cacat, apabila jiduek bak sidroe ureuëng nyang ka diangkat keu rasul. Karena manusia di ateueh nama insanun, watée diangkat keu rasul, hana gadôh sifat, hana gadôh nama insan. Meunyoe hana gadôh nama insanun, insani ateueh nama insani na teungeut, rasul boleh. Insani ateueh nama insani na makheun minum, maka rasul hana jeuet keu peue. Insan ateueh nama insan itu na meukeuluwarga, rasul hana jeuet keu peue. Pakon? Karena adalah sifat nyang na bak manusia, maka sifat nyan hana jeuet keu saboh cacat bak rasul. Sebab mereka itu mengatakan nyang bahwa Muhammad hana cocok keu rasul. Karena pakon? Mantong makan, mantong minum, mantong kawin, makan mantong, Teungku. Meunyoe tanyoe beugadôh sama dengan itu sang-sang leubeh gét nyang jeuet keu rasul. Tetapi meunyoe apabila rasul geuangkat insanun, hana jeuet gadôh. Karena apapun nyang meurumpok dudoe bawaan dasar akan han gadôh, Teungku. Sifat peue nyang troh lagée nyang troh, tetapi dia bawaan dudoe, bawaan dasar han jeuet gadôh. Meunyoe han jeuet gadôh bawaan dasar, diangkat kepada sidroe nabi, dia insanun. Diangkat kepada sidroe rasul, dia insanun. Demikian pula geuangkat kepada sidroe barangkapeue neujok, dia insanun. Meunyoe ka jeuet gobnyan sebagai insanun, maka kembali kepada droeneuh nyan adalah sifat insan bila na bak ureuëng nyan, hana gadôh, nyoe tanda gobnyan nyoe ureuëng insan. Toh contoh, ureuëng ka teuga, ureuëng ka kaya, ureuëng ka rayeuk, ureuëng ka na, sifat insan han gadôh nyoe. Ureuëng ka kaya, sifat manusia han gadôh. Ureuëng ka rayeuk, sifat manusia han gadôh. Apabila sifat manusia itu han gadôh, nyang bawaan sifat manusia pakri, pareksa ilée di antara sifat insan peue? Sifat insan, khuliqal insanu dhaifa. Adak teuga that nyang lapée han teuh gadôh. Kemudian sifat insan la ta'lamuna syai'a, adak ka carông that bangai han teuh gadôh, Teungku. Kemudian sifat insan itu adalah fakir, adak ka kaya that gasien han gadôh, Teungku. Jadi dengan karena nyan jangan teranggap dengan karena ka kaya ka gadôh gasien bak manusia, Teungku. Dengan ka troh carông wék teudekat ka gadôh bangai, Teungku. Pakri cit manusia apapun cerita adak abéh carông nyang bangai mantong maksud. Pakon keu meunan? Karena carông itu aridi, sedangkan bangai itu zati, Teungku. Nah, jadi tapikat antara tauhid dengan tasawuf nyan teumeukam, Teungku. Maka lé ureuëng sufi adak barangkaduek gét geuh, geukira droe geuh hana gét. Pakon? Karena memang barang hana gét. Sehingga lé ureuëng tersebut meunyoe takheun gét nyan hana geudeungoe, Teungku. Pakon? Karena ubah dasar. Pakri cit kheun gét karena aridi, kheun hana gét karena zati. Meunyoe ureuëng jikheun sigoe-goe hana gét pakri, geudong bak asai. Sidroe-droe kheun gobnyan ureuëng kaya, idong bak barang troh teuka dudoe, Teungku. Ha. Ban dua peue nyan kalimat nyang diucapkan cuma secara mudah bicara. Ureuëng ka teuga takheun lapée, nyoe kira-kira bak tapeugah ilôn meukeusut lôn ngieng bak uram, nyoe dua goe payah peugah, Teungku. Ureuëng ka carông takheun bangai, payah dua goe peugah, Teungku. Ureuëng ka kaya takheun gasien, payah dua goe peugah, Teungku. Kiban neukheun gasien gob saboh dot, gasien bak uram manusia, insanu adalah fakirun, Teungku. Tapi payah-payah peugét takwi. Apabila payah peugét takwi, maka meunyoe nan ureuëng kaya payah takheun kaya. Ureuëng carông payah takheun carông, Teungku. Demikian pula ureuëng nyang menyangkut dengan na payah takheun na, Teungku. Padahai nyang droe buet manusia itu memang adam, Teungku. Karena alam adam zati. Alam adam zati. Adapun wujud, wujud aridi, Teungku. Karena alam, alam zati, di ureuëng sufi geukheun la maujuda illallah, Teungku. Karena geutanyoe memang kon kira kon makam tersebut, maka geutanyoe na ureuëng, na kayée, na alam, na moto, Teungku. Di ureuëng jih hana tanyoe, Teungku. Pakon? Di ureuëng jih geudong bak asli, geutanyoe tadong bak kenyataan, Teungku. Inilah nyang neupeugah lé Teungku, "Fala yamtani'u fi haqqihim alaihi salatu wassalam illa ma yaqdahu fi rutbati risalah." Di antara barang nyang teularang nyang jeuet keu cacat murtabat risalah, yaitu kembali peue makna risalah, di sampéng nyan hanjeuet na, hanjeuet na, hanjeuet na peue atra. Makam risalah yaitu teuh ureuëng geuangkat keu rasul, insanun. Itu dia. Kemudian uhiya ilaihi, Artinya peue makna uhiya ilaihi? Bék tapike nyoe salah program Nabi Muhammad. Han jeuet peugét nyan. Karena meunyoe tapeugah program Muhammad salah, nyoe ka meuhina hak risalah. Karena risalah uhiya dia. Uhiya itu ka teudawa geuh. Atoran neupeutrön meuturi Tuhan geuh. Meunyoe takheun Nabi na nyang salah, sama dengan dia itu kon lé Nabi nyoe. Pajan kon lé Nabi? Karena salah nyang iduek bak Nabi itu adalah ka sifeuet pribadi. Tapi meunyoe Rasul kon sifeuet pribadi, uhiya, meusineuk peue nyang meututoe hana nyang pikeran droeneuh, tapi semuanya itu wahyu. Kemudian sesudah insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi. Makna umira bitablighi, sidroe rasul hana peugah-peugah sapeue. Jeuet nabi rasul bék peugah-peugah sapeue. Kon rasul nyoe. Peucit meunyoe ka kon rasul, minah keu nabi nyoe. Karena nabi itu adalah diperintah kepada orang yang uhiya, tapi hana umira bitablighi. Sedangkan rasul antah lheueh uhiya na umira bitablighi. Sehingga nyang leubeh gét rasul pakri bék peugah-peugah keu gob. Nyan kon rasul nyoe. Pakri cit nyan nabi nyoe. Apabila nyan bék peugah-peugah keu gob, nyan kira-kira jih kon rasul tapi nyan nabi, maka neukheun lé Allah Taala dengan melalui hadis pakri, ureuëng nyang jroh-jroh itu warasatul nyoe. Meunyoe keunan warasah sama dengan jih antah lheueh na harôh peugah keu gob nyoe. Ya. Sigoe-goe hana peugah keu gob pakri, kon pangkat nyan nyoe. Jih cit pangkat nabi nyoe. Maka terjadilah hal-hal yang kurang menyenangkan dalam perasaan dikarenakan karena na sifat wa umira bitablighi. Adapun bak hana geunjok sifat wa umira bitablighi, maka hana nyang repot dan hana nyang reukeuet ngon sampingan nyoe. Nabi padit droe na ureuëng beungéh, meusidroe tan nyoe. Rasul padit droe ureuëng nyang hana beungéh, pi meusaboh nabi, sidroe rasul pi hana nyoe. Pakon keu jeuet le tunu keu rasul? Karena rasul itu na umira bitablighi. Pakon hana beungéh keu nabi? Karena bak nabi hana umira bitablighi nyoe. Itu sagai nyoe. Jadi kalau ingin bék na meukrih-meukrih bak geutanyoe pakri nyoe, bék peugah-peugah keu gob nyoe, ka abéh. Meunyoe istilah bahasa Aceh kata, meunyoe teuneuk sekat bék ipo dhoe ateueh gob, bék peuudeb moto, lheueh peuudeb moto peudong itôb inan nyoe. Hana tunu ureuëng, tapi asai ka teujak, pasti ka ipeuabée. Dina le ipeuabée nyoe. Dina tajam teujak nyoe, pupu dina teuma nyoe. Tajam bacut bak geujak, dina ipeuabée nyoe. Ya, uwah beuklam hinoe nyoe. Meunoe beungoh hinoe. Dua lalu samé, satu cek gerik. Keudeuga that geuplueng nyoe. Seb jai beudah abée likot nyoe. Mancip hana sapat meuli phon jeuet sampai phon na peugah. Meukhutubah Jumat hana, meutaziah ureuëng maté hana. Hana sapeue nyoe. Duduk karena subhanallah, subhanallah nyoe. Ya, ka mendeh bék tunu, bék tunu tu. Inilah nyan makna jih, kira-kira jih, bék kira-kira tingkat rhot keu ujong jeuet keu cacat, ma yaqdahu fi ruwati risalah. Kemudian di ujong tarikh risalah itu adalah wa umira bitablighi dan ma umira bitablighi. Itu akhé nyoe. Karena bunoe geupeugét asai bék barang nyang yaqdahu risalah nyoe, bék cacat sifeuet keurasulan. Sifeuet keurasulan di samping talansa nyoe umira bitablighi, na ujong bék uteuk ma umira bitablighi. Nyang hak peutroh nyoe. Meunyoe nyang hana hak peutroh kon peutroh, nyan ka geuboh sifeuet keurasulan nyoe. Pakri cit nyang hak peutroh neuyue peutroh. Keumudian nyang hana neuyue peutroh keu umat nyoe, karena wa umira bitablighi keu kan keudroe nyoe. Uhiya ilaihi keudroe nyoe. Wa umira bitablighi, lheueh troh bak droe geuyue peurintah. Peue atra nyang neuyue peurintah lé Tuhan keupada ureuëng laén? Ma umira bitablighi. Teuntée wahyu lé Tuhan keu rasul 200 peuet nyoe, 18 mantong ka peutroh keu ureuëng laén, leubeh banyak deungon keudroe keu. Nyoe meunoe tapeugah keupada ureuëng laén, keupada hamba lôn keu umat gata, nyang lagée nyoe bék tapeugah nyoe. Itulah sifeuet rasul. Jadi meunyoe meunan, khot nyang neupeutrön lé Allah Taala keu rasul, neupeutrön lé rasul teuh nyang neuyue-neuyue peutroh, nyang hana neubi peutroh. Kheun lam kitab nyoe beuet hak ikhtisas nyoe. Nyoe peutroh nyoe. Meunyoe ka tapeutroh sama dengan ka talingkeue, kira-kira jih kon geutanyoe sebagai warasah nyoe. Jadi berhubung karena nyan, anté meuteumé keucacatan, kon cacat isi penyampaian. Bisa jadi cacat karena salah penyampaian nyoe. Itu muphom nyoe. Kon barang nyang tapeugah salah nyoe. Cara peugah salah nyoe. Toh cara peugah, umira bitablighi ma umira. Ka tapeutrön, ka tapeugah kon ma umira bitablighi. Hana geupeurintah nyan peutroh lagée nyan keudeh. Karena peue atra nyang ka neujok takalon teuh bak Rasulullah nyoe. Padit-padit peue atoran Allah Taala neubeutôi nyoe keu gata Muhammad, keu gata, keu gata, keu gata. Kawin hak Nabi khusus, hak laén hak Nabi khusus, hak laén hak Nabi khusus. Karena na khusus nyang iduek bak Rasulullah. Kemudian karena na hak khusus Rasulullah hana neupeutreun keupada geutanyoe umat, atra nyang na bak droe keunong bak geutanyoe nangko. Bék tapike sangkira neupeuwajéb, peunan neupeutreun lé Nabi jeuet kawin leubeh nibak peuet. Antai geupeugét atra laén nyang geuhon ibadat kri ka geuhon nangko. Ya, hak ibadat gata Muhammad lagée nyoe, tapi keu umat lagée nyoe. Nyan teuh geujok geutanyoe ka hai ramé nangko. Jadi bék tiru Nabi bak nyang mangat sagai nangko. Ya. Hinan sagai peugah nyak sang Rasulullah, po Rasulullah meunoe sifeuet Nabi jameun. Hinan sagai tiru Nabi nangko. Ha. Sedangkan nyang laén hanjeuet. Ha, kemudian Rasulullah lagée nyan neupeugah, sehingga ujong nyang ka teudeungoe-deungoe neupeugah-peugah lé gurée, di Abu Hurairah juga entah lheueh neuteurimong iéleumé bak Rasulullah, neupeutroh keu ureuëng laén juga. Karena droe nyan warasatul anbiya nangko, neupeutroh keu ureuëng laén nangko. Ada neupeutroh ureuëng laén, peue atra nyang neupeutroh, nyang hak peutroh. Nyang hana hak peutroh, hana peutroh nangko. Lôn ka neujok lé Rasulullah dua macam ilmu, nyang saboh macam ka abéh lôn peugah bandum keu ureuëng nyang di likot lôn, nyang saboh macam teuk hana lôn peugah. Pakon hana lôn peugah? Meunyoe lôn peugah saboh macam tutôp teuk nyoe, payah ipoh lôn nangko. Kai kira peue di Abu Hurairah ka geulingkeue. Maka nyang payah ipoh lôn pakon? Hai muphom tutôp lôn, maka hana lôn peutroh. Nabi meunan Abu Hurairah ka nyai, tanyoe meunan sidroe ureuëng nyai ban peugah nangko. Bék tapike nyoe meusidroe na soe peugah, bah ku peugah ilôn keudeh sigoe nangko. Pane nyoe meunan nangko. Tateukai nyoe tuwoe peugah lé ureuëng awai, padahai kon khun nangko. Hah? Nyoe sa huköm nangko. Ha, kemudian inilah makna jih, la yaqdahu fi rutbati risalah. Sudah. Wala khafa'a anna tilkal a'rad al-basyariyah minal amradi. Kemudian hana jeuet keu satu hal nyang hana dapat tamaklumi lé. Anna tilkal a'radil basyariyah. Sifeuet nyang na bak sifeuet manusia, teungeut, meurumoh, cok bajée, jak u keudée, pajoh bu, dumpeue, nyan a'rad basyariyah. Karena meunyoe ka geupeugét keu manusia, teutap na atra nyan. Peue na atra nyan nangko? Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minaz, oh, nyan sifeuet manusia nangko. Meunyoe atra nyoe hana bak tuboh, ka lé ureuëng nangko, ka jeuet keu malaikat nangko. Keu ureuëng ka lé, keu malaikat ka jeuet, keu malaikat pih hana jeuet, jeuet kaya nangko. Inilah makna ini. Jadi meunyoe nan, apa jeuet keu peue-peue hana jeuet keu cacat, nyang bahwa tilkal a'radil basyariyah, sifeuet nyang jeuet geupeurangui deungon sifeuet manusia minal amradi wa nahwiha, la tukhalli bi syai'in min maratibil anbiya. Han jeuet keu cacat, nyang jeuet keu cacat manusia normal, na teungeut, na pajoh bu. Adapun sifeuet manusia nyang normal nangko, kiban manusia geupeugét nangko. Manusia tarkib dari dumpeue. Na jaroe, na mata, na aki. Toh cacat, buta. Nyoe kon lagée bawaan manusia nangko. Toh cacat na hana deuh deungoe, nyoe ka bawaan manusia nangko. Toh manusia, manusia itu lahir ateueh cukup sempurna. Sempurna di dalam khalqi nangko. Sempurna dalam khalqi, keupeuntengan dalam donya, na bak ureuëng, na barang neupeugét mata ngon Tuhan. Na suara neupeugét punyueng ngon deungoe lé Allah Taala. Na nyium neupeugét lidah ngon rasa lé Tuhan nangko. Na halôh neupeugét peurasaan ngon tageue nangko. Nyoe kira-kira gadôh tanyoe bakri, nyan hanjeuet nangko. Mata na keumeulah han deuh hanjeuet. Punyueng na deungoe hanjeuet han deuh. Lidah na nyium masen hana, nyoe hanjeuet bak Nabi nangko. Pakon? Karena nyoe gadôh cacat, teumasok hanjeuet bakri. Barang nyang aridi itu kon bawaan. Ureuëng na, nyoe ureuëng nyoe hana sakét. Ureuëng nyoe hana meupenyakét nangko. Meupenyakét peue hana? Peunyakét nyang memang kon peunyakét bawaan ureuëng. Tapi meunyoe ateueh nama geutanyoe manusia na demam, na itu biasa-biasa nangko. Rayeuk aki umpama nangko, kaki gajah. Ah, nyoe manusia nyang lahé kon bawaan. Meunyoe nan, nyoe hanjeuet nangko. Kemudian na peunyakét nyang iduek bak tuboh, juzam. Ah, nyoe hanjeuet nangko. Bahkan lam kitab geukheun, bék ilée nyang juzamon, barson, bék ilée nyang nyan nangko. Sifeuet glom hanjeuet na bak Nabi nangko. Glom hanjeuet na bak Nabi nangko. Karena sifeuet glom ataupun peue lam supak dan budok, nyoe sifeuet nyang kira terpencil ngon manusia, barang nyang iluwat lé ureuëng nangko. Meunyoe barang nyang iluwat na bak ureuëng, padahai neukirém Nabi lé Allah tukang peugah keu ureuëng. Bak tuboh ureuëng seumeugah na barang nyang iluwat lé ureuëng, pajan meurumpok nangko. Tajak keunoe Mekah, iplueng gob ngon Mekah. Jadi maka bak tuboh Rasul hanjeuet na barang nyang kureueng nangku. Bék luwat ureuëng ngieng nangku. Luwat ureuëng ngieng kon kulét itam, kon kulét putéh, kon nyan nangku. Itu bawaan. Di laén u beuet aki, tanyoe raya sidroe teuka. Nyoe hanjeuet nangku. Di ureuëng laén meunan muka, tanyoe u likot kira-kira jiboh idong sidroe. Nyoe iplueng gob nangku. Ha, jadi meunyoe meunan, inilah nyang kira-kira jih barang bék na bak manusia, bék teujadi bak Rasul barang nyang jauh peurasaan manusia. Meunyoe meunan, bak Nabi hanjeuet na nyang gadôh keuhormatan nyang geukheun disinoe jeuet keu cacat bisyai'in min maratibil anbiya wa rasul. Bék ilée nyang Nabi nangku. Bék ilée nyang Nabi nangku. Akabri nyang na glum hai tueng nangku. Akabri hana siwea nangku. Pi hai tueng nangku. Pi akabri hai tueng nangku. Hana glum, hana gét igoe, bandui seleksi nangku hai tueng nangku. Nyang kana pakon calon peumimpin rayeuk nangku. Tapi meunyoe Rasul nyang rayeuk donya pakriban calon, maka neupeugét lé Allah Taala hana jak na tanyan. Kemudian, adapun sifeuet-sifeuet tersebut kon hanya bila na makan, minum, meukawen bak Nabi itu jeuet keu satu keukurangan, tetapi pakri cit, bal hiya mimma yazidu fiha. Tetapi bahkan dengan na sifeuet-sifeuet tersebut merupakan satu sifeuet, merupakan kelebihan nangku. Leubeh nangku. Dengan Nabi na neumakheun walaupun peue makanan, itu satu kelebihan. Rasulullah na neumeukawen walaupun kira-kira hana sama padit Rasulullah kawen ngon geutanyoe, itu satu kelebihan. Ya. Lalu demikian ureuëng laén juga na, itu satu kelebihan nangku. Kelebihan nyang na bak Nabi bék pikir nyang bak tanyoe nangku. Falamma watara Zaidun, watée ka cre Zaid bin Harisah ngon ureuëng inong keuh. Zaid bin Harisah kan aneuk angkat Rasulullah kan? Begitu kawen, zawwajnakaha nangku. Lôn peukawen jih, nyan Zainab lôn peukawen ngon gata Muhammad. Soe keu wali nangku? Soe peukawen nangku? Allah kan? Mai tanyoe pih soe peukawen, hana pun jak dua mantong laén dua. Peukawen lé Tuhan nangku. Keu kata tanyoe nangku. Tanyoe ka gatoe droe teuh la tasihhun nikahu illa biwaliyin pulan pulen tu nangku. Jadi bék kira-kira buet nyang na iduek bak Nabi, itacok itanyoe nangku. Meunyoe lagée nyoe hanjeuet hak ikhtisas nangku. Inilah yang nyatakan sifeuet harôh keu hati-hati bak tacok lé tanyoe kiban tapeugét. Bahkan kon meutamah kureueng, meutamah yazidu fiha. Ngon peue meutamah? Bi'tibari ta'zimi ajrihim. Karena meutamah rayeuk pahala min jihati ma yuqarinuha min ta'ati sabri wa ghairi. Demikian pula hormat meutamah ngon karena nyan ban Rasulullah kawen, nyan ban geutanyoe meukawen. Nyan ban Rasulullah makheun, meunan geutanyoe makheun. Lagée nyan Rasulullah mat, lagée nyan tamat nangku. Sehingga kiban nyang na bak Rasulullah nangku. Rasulullah bertindak, ék tamé, han ék tamé, ék taikuti, han ék taikuti, tetapi beutayakin teuk bak Rasulullah jeuet keu model. Bak Rasulullah kon neupeugét model lé Nabi, Nabi neupeugét lé Tuhan keu model nangku. Kon teuh lé neupeugét Muhammad sebagai Rasul, lalu nyang geucipta teuh model droe keu Nabi nangku, kon nangku. Jadi makna laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun, lôn peugét Muhammad nyoe keu model nangku. Hana payah peugét model nangku lé Nabi lé nangku. Kiban model Nabi nyang ka neupeugét lé Allah Taala, takalon dua peue nangku. Dalam satu sisi ateueh nama bawaan dasar, nyoe lagée model asai. Dalam bawaan sebagai, droe nyan sebagai pimpinan umat, saboh model nyang laén nangku. Nabi neupeugah, "Ana sayyidu waladi Adam." Contoh umpama, lôn adalah manusia, ubena manusia, lôn leubeh sa kheun. "Ana sayyidu waladi Adam." Di ujong nyan neupeugah, "La fakhra." Nyoe karena peugah keu teuceuek, tapi peugah ubé buet nangku. Neupeugah lé Tuhan, "Ubena manusia, lôn leubeh sa." Neupeugah Nabi ni, "Ana sayyidu waladi Adam," nangku. Nyoe adalah peugah lagée asli Muhammad ateueh nama Muhammad, Nabi ateueh nama Nabi nangku. Adapun Rasulullah kon ateueh nama Muhammad nangku, ateueh nama sebagai adalah ureuëng nyang memang utusan Allah, sebagai ureuëng mat pimpinan, maka Rasulullah juga neumeusikap dengan sikap demikian nangku. Sehingga lahirlah, ya, mungkin likot ka lheueh bicara sigoe nangku. Sehingga neukheun lé Nabi nangku. Peue atra neupeugah, "Lôn adalah umat memang pangulée manusia." Tapi neupeugah teuk, "La tusayyiduni," adak lôn pangulée bék kakheun nangku. "La tusayyiduni," nangku, bék kheun Sayyidina keu lôn nangku. Nyoe, nyoe. Kan peugah nyoe kiban kon Teungku. Ana Saidu peugah nyoe. Aleuh peugah nyoe, hana bikheun man Teungku. Kiban peugah Teungku. Keupeue neupeugah nyoe, nyak teudeupeu kiban asli. Keupeue hana bikheun, bék hana lam nyoe gohlom tapeurayeuk, gohlom mangat até nyoe. Nyan keuneuk peugah Teungku. Jadi, dalam bawaan Nabi peugah asli, dalam memang sikap umum rendah. Sikap umum rendah Teungku. Artinya, namun droeneuh nyan keu sidroe ureuëng nyang ka angkat, tapi peujalan tingkat itu rendah. Pakon rendah, hanjeuet neukheun kareuna lôn ka angkat Nabi, sinang ka teurimong, ka teurimong, hana sabab ka teurimong, nyang pat kujak raya uroe keuh. Hana meunan wéh Teungku. Ya. Jadi, kareuna tanyoe meunan sikap, nyoe kira-kira jih meubalek ngon sikap Rasulullah Teungku. Apabila meubalek ngon sikap Rasulullah, geutanyoe pakri, droe buet peugah droe buet, sipo lôn pulen, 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 pulen. Nyoe geutanyoe Aceh nyoe sipo, apa na, cuco Teungku Chik pulen jameun. Nyoe, nyoe Teungku. Tapi enteuk peujak buet bék katuri lôn nyoe cuco Teungku Chik, ya, nyoe nyang bék Teungku, Teungku. Pakri peujak buet biasa Teungku. Inilah sifat Rasulullah. Meunyoe nan, kheun Nabi, "La tusayyiduni," leubeh-leubeh fi salati, nyan kon alasan bék kheun Allahumma shalli ala sayyidina Teungku. Bék nyan keu alasan Teungku. Karena la tusayyiduni peue makam Teungku. Ana sayyidu waladi Adam peue makam Teungku. Dua macam tutoe Nabi, dua macam iduek Teungku. Apabila dua macam iduek, nyang pertama, ana sayyidu waladi Adam, itu bayan wakèe. Peugah bék buet. La tusayyiduni itu makam tawadhu' Teungku. Apabila makam tawadhu' pakri, maka pakon rayeuk Nabi, karena dia tawadha. Pakon geutanyoe beurayeuk, pakon geutanyoe beuet, karena geutanyoe takabara Teungku. Maka supaya nyak rayeuk tawadha, man tawadha rafa'a Teungku. Karena Nabi neupeugah droe bék neukheun-kheun sayyidina, pakon tham bék kheun, pakon takheun Teungku. Pakon tham bék peugah nyan lôn, pakon takheun Teungku. Bék neupeue-abu lôn, tuha droe lhèe geulieng ngon lôn, adak Tuhan pih abu takheun. Pakon, karena kan makam Teungku. Inilah dalam bentuk, apa nan, Rasulullah peujalan agama dan lagèe nyoe sifeuet nyang na bak Rasulullah Teungku. Kemudian bahkan ureuëng nyoe ta'zim ajrihim min jihati ma yuqarinuha min ta'atis sabri wa ghairi. Wa fiha aidan a'zam dalil ala sidqihim, wa fiha aidan a'zamu dalilin ala sidqihim. Dan kemudian di dalam a'rad basyariah pula, na sakét, na mandum, itu juga merupakan adalah jeuet keu dali, peue dali, yaitu a'zamu dalilin, merupakan keterangan yang paling rayeuk ateueh sidqihim Teungku. Dengan karena na sakét, dengan karena, karena itu, itu tanda jih nyan beutôi Teungku. Teuh beutôi Teungku? Peugah lé Allah Taala melalui lidah Rasul, "Asyaddul bala al-anbiya." Asyaddul bala al-anbiya'u. Kemudian al-ulama'u, summal al, summa al, Teungku. Yang paling berat keunong bala adalah makam Rasul. Alheuh nyan makam Nabi. Alheuh nyan bahkan amsal fal amsal. Meunyoe na neupeugah lé Rasulullah lagèe nyan, neuyue peugah lé Tuhan, hana sakét Nabi pakri. Hana cocok. Payah beusakét Teungku. Ha. Oh lheueh sakét, kiban sikap sakét Nabi bak neumubat, kiban sikap sakét Nabi bak neubeusabar, di geutanyoe han ék taseutôt kiban cara ngon Nabi, tapi kira-kira jih beusadub ngon cara Nabi hana musti ék. Tacara Nabi payah taseutôt Teungku. Beusadub ngon cara Nabi han ék, karena geutanyoe kon Nabi. Cara Nabi payah taseutôt. Pakon? Karena geutanyoe taseutôt meunurot geutanyoe Teungku. Meunyoe nan mengikuti adalah itu karena itu disuruh. Beusadub barang diikuti karena nyoe hana sadub meutu Teungku. Ha, geutanyoe ngon Rasulullah hana sadub meutu Teungku. Maka peue atra nyang neupeugah Nabi tapeugah. Di geutanyoe kira-kira Ar-Rahmanir Rahim, geutanyoe juga Ar-Rahmanir Rahim. Rasulullah Maliki Yaumiddin, geutanyoe Maliki Yaumiddin. Hasil Maliki Yaumiddin, ihdinas siratal mustaqim nyang neukheun Nabi, ubena atra geutanyoe, meuteupèh tan Teungku. Meuteupèh tan Teungku. Bék tapike saban ngon iyyaka na'budu Nabi, ngon iyyaka na'budu Nabi. Hana sadub. Rasulullah ilaha illallah, geutanyoe la ilaha illallah. Tapi hasil tauhid Rasulullah dengan tauhid geutanyoe jarak that jauh Teungku. Maka kiban tapeugah pakri, nyang penting lagèe jak Nabi meunan geutanyoe hana musti beusadub di nam Nabi ngon geutanyoe Teungku. Tempo Teungku. Ayah pajoh bu, aneuk pajoh bu Teungku. Na beusadub bu lam pingan keu ayah ngon keu aneuk Teungku. Pane jeuet sadub Teungku kan? Jeuet sadub Teungku. Aneuk pajoh bu, bu hana keueung. Ayah pajoh bu iboh kuah Teungku. Nyoe beusadum ngon buet Nabi, ka neumiet pada biôh kuah nangko nyi pajoh nangko. Inilah makam nangko. Meunyoe nan di geutanyoe bakri, makanan droe teuh. Ka neumiet makanan bu teupeh nangko. Meunyoe tajok bu teupeh keu geutanyoe, tajok bu kreueh, ka neumiet bandua susah nangko. Tajok makam rayeuk keu ureueng hana teupeue lé ba nangko. Ha, keu ureueng nyang rayeuk hana cok makam nyan nangko. Wa annahum mab'usuna min indillah. Dan beutamaklumi lom nyang bahwa pakon peue atra nyang teujadi ureueng nyoe mandum, annahum mab'usuna min indillah. Bandum-bandum ureueng rasul tersebut itu adalah diba'as, neukirém, neuangkat, neubangkét lé Tuhan nyang teuka jih min indillah. Insanon uhya nangko. Teutap jih kon rasul barang usaha, kon rasul adalah hasil daripada karya. Tetapi nabi itu kon makam usaha. Nabi dan rasul laisa bimuktasabin. Meunyoe dalam kasidah Burdah Dalail Khairat. Nabi dan rasul itu laisa bimuktasab. Sikula peue tajak nyak jeuet keu nabi, nyak jeuet keu rasul, hana sikula nangko. Mita nabi, mita rasul hana sikula. Peue atra peugöt nyak jeuet keu wali, hana nangko. Hana dayah geucetak nyoe, dayah nyoe cetak wali, hana nangko. Meunyoe wali nyang maksud dengan waliullah. Meunyoe peue atra cetak nyak jeuet keu wali, wali nanggroe, na nangko. Na, nyan keuh hana nangko. Jadi, nyan dayah peue, nyan dayah, nyan dayah cetak wali nangko, sulet nangko. Hana nangko. Jadi, meunyoe meunan, inilah makna jih ureueng nyoe mab'usuna min indillah. Wa anna tilkal khawariq allati dhaharat ala aidihim hiya bimahdhi khalqillah. Wa anna tilkal khawariqa, wa anna tilkal khawariqa allati dhaharat ala aidihim hiya bimahdhi khalqillahi ta'ala laha tasdiqan lahum. Kemudian sesuatu yang memang lahir, sesuatu yang memang deuh, bak soe deuh, karena bunoe ureueng nyoe neukirém lé Tuhan, wa anna tilkal khawariq, deuh barang nyang luar biasa. Watèe neujak ipeureuloe lé awan. Watèe neutijôh jaroe rhot ié teubiet sép ureueng pajoh. Demikian pula watèe neujak lam bayang lam mata uroe hana bayang nangko. Ya. Watèe neujak lam baroe, lam mata uroe hana bayang. Pakon hana bayang nangko? Karena Muhammad itu dijadikan min nur nangko. Adapun neujak Nabi Adam lam uroe na bayang na, pakon Nabi Adam dijadikan min tin. Watèe tajak geutanyoe deuh. Pakon deuh? Karena geutanyoe geupeugöt bak barang gasa nangko. Pakon Muhammad hana deuh? Karena nur Muhammad neupeugöt min nur nangko. Neupeugöt Muhammad lé Allah Taala min nurin nangko. Neupeugöt manusia laén itu min tinen nangko. Oleh karena nyan Nabi hana meubayang lam uroe pakon? Karena Nabi itu bukan berasal daripada tinen nangko. Peue hana bahan nyan nangko. Bak ujong-ujong nyan nur Nabi itu nur Tuhan. Nyoe ka panyang lom keudeh nangko. Bèk pike keunan nangko. Ya. Jadi meunyoe nan, inilah yang bahwa Rasulullah itu adalah merupakan barang yang teucre adat. Bila troh deuh bak Nabi, allati dhaharat ala aidihim, peue atra nyang leumah, peue atra nyang deuh, peue atra-peue atra. Watèe neujak neupeugah lé malaikat, "Muhammad, nyan Abu Lahab ka ikueh mon ka ido, bèk kajak," nangko. Nyan mandum-mandum troh nyan bakri, bimahdhi khalqillahi ta'ala. Neupeujeuet lé Tuhan keu ureueng nyoe nangko. Ya, meunyoe nan, kon peue na fai nyak jeuet nangko. Peue atra tamai nyak troh nangko. Peue keucit, karena neupeujeuet lé Tuhan. Pakon neupeujeuet nyan barô laén nangko. Kon ngon amalan nangko. "Wa ja'alna min baini aidihim," nyan bèk deuh eu. Han, deuh nangko, hana payah uji nangko. Deuh eu nangko. Tapi karena na amalan-amalan ujong, han deuh eu gob. Karena na amalan di ujong pakri, han jeuet jilanya lé gob. Watèe na amalan pakri, han jeuet memang itamong gob u rumoh. Nyan uap amalan keu meusaja tafai sumum bak kumum bak itamong nangko. Meunyoe nyan tabaca troh nangko. Ha. Jadi sama dengan di meurumpok di ureueng laén, barang nyang meurumpok kon kira-kira hasil barang nyang geukeureuja nangko. Kon hasil barang teukeureuja nyan meurumpok nangko. Nyang teukeureuja barang laén, nyang hasé laén nangko. Watèe lôn sang meudeuh that nangko, nyang jibor tanoh nyang iteubiet minyeuk nangko. Ya. Meudeuh teuka ibor tanoh ka iteubiet tanoh tiep uroe, iteubiet tanoh, tanoh, kana tanoh ipeureuhong nangko. Kon nangko. Nyang ibor tanoh ngon iteubiet minyeuk ataupun iteubiet ié nangko. Iteubiet gas nangko. Karena bukan meunan, peugah lé Allah Taala, "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam," niko. Karena tatem peutimang, tatem peubuet lagée nyang yue lé lôn, lôn bri laén nyang hana tateupeue lé gata niko. Nyan karena nyan ureuëng nyoe niko. Nyoe di ureuëng nyoe niko. Geutanyoe kon meunoe niko. Karena taneuk lét lé geutanyoe ngon barang nyan beumeuteumé nyan niko. Maka hana meuteumé niko. Baki bék ngon barang nyan talét nyan niko. Talét nyang neuyue meuteumé putra. Ya, nyan peue nyang neujok Tuhan niko. Karena lam kitab nyang tuléh peue, sifeuet nyang teuseubut neujok lé Teungku, yaitu deungon sifeuet bimahdi niko. Semata-mata karunia, barang tersebut itu semata-mata bimahdi niko. Makna bimahdi khalqillah. Kon satu kewajiban dan kon satu kemustahilan. Semata-mata karunia khalqillah, pakon neupeugét laha. Ubena barang nyang neupeugét, ubena barang-barang nyang ka takhawarik, keupeue meunan tasdiqan lahum. Karena untuk membenarkan yang bahwa bagi mereka itu rasul. Meunyoe han tapatéh akan teurasa bala, neujok lé Tuhan. Meunyoe han tadeungoe akan teurasa azeub, neujok lé Tuhan niko. Tanda nyang bahwa tapeugah meunyoe han tapatéh nyan na bala, tanda beutôi pakri, bi troh, putra neujok di Allah Taala, itu terserah Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga putra nyang ka troh bak nyang ka troh, baik nyang troh nyan jroh atau nyang troh nyan risiko, disebabkan karena bandum-bandum jih penyalahan, penyelewengan dan, apa nan, salah pakai lagée nyang ka neuyue Nabi. Apabila inilah yang merupakan barang nyang neujok lé Allah Taala kepada kelebihan bak ureuëng nyan, merupakan adalah barang nyang neujok bimahdi fat khalqillah, kemudian, "Id law kanat lahum quwwatun ala ikhtira'iha." "Id law kana lahum quwwatun ala ikhtira'iha, ladafa'u anfusihim ma huwa aisar minha minal amrad wal ju'." Karena pakon atra nyan kon karena kena hasil deungon pribadi, kon karena geupeugét peuneuntang keudroe, ilôn duek noe, ilôn mé mantong, leubeh manyok ilée. Ilôn duek noe nyang hasil lôn keureuja, watée nyoe hale. Pakri cit peue-peue nyang troh itu pemberian Allah. Pakon? "Law kanat lahum quwwatun ala ikhtira'iha." Andai kata bak para rasul, keu geutanyoe laén biet nyan cit meukeu rasul meunoe. Andai kata ada bagi mereka itu rasul, putra na bagi rasul tersebut, karena peue na quwwah ala ikhtira'iha, na saboh keukuasaan, na saboh keumampuan, na saboh keuahlian untuk ék taneuk peuna atra nyan. Ét nyoe ék tapeuna ka cukôp. Meunyoe gohlom troh keunoe ék tatamah bacut teuk nyak seb. Nyoe seungkira atra nyoe ék bak droe nabi, bak droe rasul, ladafa'u anfusihim ma huwa aisar minha minal amrad wal ju'. Antée troh sakét meunyoe nan pakri, brat that sakét pakri. Hai mé, peukureueng bacut teuk nangku. Le that deuk pakri ka lhée uroe, bék troh sijeuem sagai deuk nangku. Teutapi putra nyang troh ateueh droe nyan han ék tatulak. Meunyoe keubeutulan deuk 5 uroe sama dengan teutap limong deuk nangku. Meunyoe keubeutulan sakét deuk nan, teutap deuk nan sakét nangku. Meunyoe meunan nyang bahwa putra nyang meurumpok itu bukan adalah keuteuntuan garéh bak geutanyoe nangku. Pakri cit adalah putra nyang tapeugét bak geutanyoe takaran troh ka ubé nyoe atô nangku. Takaran sagai ubé nan nangku, troh kon ubé nyoe atô nangku. Geutanyoe taneuk uko kira-kira padit kira-kira jih leupie bak tapeugét asé, duek noe tarheng nangku. Tapi lheueh tarheng leupie ka lôn tré troh duek nan nangku. Padit tauseuha duek noe maksimal, meuteumé kon duek nan watée nangku. Meunyoe meunan, kon bék tapeugét useuha, bék tapeugét takaran kareuna neuatô lé Tuhan. Geutanyoe khudra watée takaran tapeugét, hasé nyang kon buet geutanyoe nangku. Takaran tapeugét nangku. Iban takaran tapeugét. Tamita raseuki beuna, meuteumé bék ubé tatakan nangku. Kareuna pakon, antée meuteumé kon ubé tatakan meurasa keuluhan. Antée meurumpok leubeh nibak tatakan hana meurumpok syukran nangku. Nyan nyang biasa nangku. Ya. Bék ôk keureuja laba sép le, antée le saboh pih nangku. Alhamdulillah, le that, le that raseuki nyan. Jadi bék meunan nangku, pakri cit antée meuteumé dit, bék kira-kira jeuet keu tunoe. Antée meuteumé le harôh jisyukur, barô item bala sabri, nikmat syukri nangku. Nyan barô item nangku. Teutapi atra nyan mandum pakri kon untuk menunjukkan baroe keutukuran, bak droe geuh duek peuneutepan, tapi Allah nyang tukang bri. Meunyoe memang atra bak droe teuh, antée meuteumé jeuet tapeukureueng bacut teuk. Keumudian antée meuteumé amradin, antée meuteumé ju'in, antée meuteumé alamin, antée meuteumé harrin, antée meuteumé bardin nangku. Sakét brat that-that, beuphui bacut teuk. Seuuem brat that-that, beudingin bacut teuk. Leupie ya brat that, beuseuuem bacut teuk nangko. Beuseuuem bacut teuk jeuet. Itanyoe useuha, leupie that. Pasti tamah ija seulapeh. Brat mantong leupie, tamah lhèe lapeh ija. Lheueh tamah nam lapeh, mantong jih leupie nangko. Nyang tana keu mak tanyoe nangko. Cuma kira-kira bakri, meusikrek hana tatôk ija ka leupie bakri, Tuhan peuseuuem keudroe. Nyoe hana peue preh nangko. Tatiek ija nangko. Bèk tapike, ubena tatiek ija teubai, ubena nyang gadôh leupie kan nangko. Itanyoe inilah tamong di dalam usaha, tetapi hasil usaha itu pulang kepada Allah nangko. Ha, nyan ban sikap nyang na pada Rasul nangko. Kemudian, baik penyakit amradun, penyakit ju'un, penyakit harrun, penyakit bardun, dan wa nahwi dzalik. Peue lom, mimma salima minhu kasirum mimman lam yattasif bin nubuwah. Le that barang-barang nyang dapat seulamat daripada nyan barang oleh kebanyakan ureuëng nyang golom troh bak tingkat bersifat dengan sifat kenabian. Bak geutanyoe biasa, le that han troh. Pakri cit meunyoe meunan, tamong di dalam usaha itu memang ketentuan, tetapi ubena meureumpok takaran usaha itu adalah bimahdhi khalqillah. Satu, wa fiha aidan rifqun bi du'afail uqul. Wa fiha aidan rifqun bi du'afail uquli, li'alla ya'taqidu fihim al-uluhiyah mimma yarawna lahum salawatullahi wa salamuhu ala jami'ihim minal khawariqi wal khawas. Dan nyang keudua, neupeugét lé Allah Taala bak ureuëng nyoe deungon takaran nyang teuteuntu nangko. Neujok lé Allah Taala keu ureuëng nyoe lom a'rad-a'rad basyariah kon luar biasa, dit-dit na nyang tem bi lé Allah Taala keupada Nabi, karena merupakan rifqun bi du'afil uqul, merupakan kasih sayang keu geutanyoe nyang lapée-lapée akai nangko. Keu geutanyoe nyang hana padit na lom dalam akidah nekat, bék sampai meutamah salah nangko. Pakri cit, meunyoe kira-kira neujok batah lé Tuhan bebe nyang neubi, meunyoe kon meunan neupeugét, maka geutanyoe nyang kureueng akai bisa-bisa salah teuh. Pakon bisa-bisa salah? Karena bak ureuëng nyang tapeugét keuleubihan nyan, ék meunentukan putéh hitam bak gobnyan nangko. Meunyoe ék meunentukan putéh hitam bak gobnyan, ujong-ujong pakri, nyoe rupanya rhot keu ujong nyoe Tuhan teuh nangko. Tetapi gadôh ata nyoe pakon, adak meusangkira Tuhan, ha ék troh meularat di droe nangko. Nyoe gobnyan Tuhan, asai ka geulakée troh nangko. Asai ka geubi troh nangko. Kadang-kadang deungon tayakin teuh hana nyang tayue peuubat nyan hana puléh bak gobnyan nangko. Teungoh khauri raya troh ujeuen troh reudôk nangko, neumeudoa bu bék troh ujeuen, neumeudoa iplueng ngon laén nangko. Bék tapike troh bak tingkat nyan, nyan memang barang nyan memang bak jaroe gobnyan peunoh. Neubi lé Allah Taala nangko. Pakon keu nyang meunan, meunyoe atra nyan bak jaroe gobnyan dumpeue troh, ateueh droeneuh nyan sapeue han troh nangko. Tapi ateueh droeneuh nyan troh, keu geutanyoe kadang-kadang sigagai lhab troh, hana troh nangko. Na tem teumeu nangko. Ha? Sidroe ureuëng ubena iéleumé peungaséh jeuet jok keu ureuëng laén nangko. Asai geujok jadi, asai geujok jadi. Meusidroe hana nyang hana nangko. I rumoh peuet boh namiet nyang ka hana kawén mibiet raya kan inong nangko. Mat peungaséh nangko. Nah. Nyang keuh ka jeuet keu bukti nangko. Inoelah bukti nyang bahwa peue nyang ka geujok bak ureuëng nyoe bimahdhi fadlihi nangko. Sangkira kan bimahdhi fadlihi mantong glah lhée sikula geutanyoe nyang sinyak nyang keulong nangko bah nangko. Tapi ka tuha-tuha hana soe lakée nangko. Pakon iéleumé peungaséh keu ureuëng laén idang, nyan idang geugab keu droe that. Itu na kon nangko. Sép meuteumé surah dan peugah lam kitab nangko meuteumé, meuteumé, meuteumé nangko. Jadi mandum-mandum dan bagaimana baki rifqin dengan kasih sayang Allah dengan keu geutanyoe nyang lapée-lapée akai pakon li alla ya'taqidu fihim al-uluhiyah. Bék tateuka meunan nyoe keu Tuhan nangko. Ini nyang ka jatuh keupada ureuëng watée Fir'aun nangko. Lôn Tuhan, han ka patéh ia krueng nen teungoh ijak u barôh, tem tunyok tunong iék nangko. Anté tunyok bék keunoe kajak keudeh, iseutôt keudeh, patôt Tuhan nangko. Ha, jadi meunyoe meunan, inilah kira-kira jih, meunyoe nyan jih troh bak tingkat nyan nyoe Tuhan. Watée keuneuk abéh mu karam kheun, bék lé ngop lôn, meudeh keuh han teungop nangko. Ha, dan akan troh nangko. Meunyoe meunan, neubi batah lé Allah Taala peue-peue nyang ka na keu ureuëng nyoe, menandakan nyang bahwa sehat neubi batah, kaya neubi batah, rayeuk neubi batah, pakon bék tateukat mandum-mandum keukuatan keukuasaan lam jaroe para rasul nyoe. Bèk tapike deungon ma yarauna lahum as-salawatullahi wa salamuhu ala jami'ihim, peue atra minal khawariqi, peue atra nyang ka teujadi barang luar biasa, wal khawaisi, peue atra barang nyang ka musti hak ikhtisas, allati khassahumullahu biha. Wa lihadza istadalla ta'ala 'alan nasara fi qaulihim bil uluhiyati Isa wa ummihi alaihimas salatu wassalam bi iftiqarihima ilal a'radil basyariyah min akli ta'ami wa nahwihi. Kemudian, oleh karena demikian, nyan ban jalan neujok lé Allah Taala keuteurbatasan mandum-mandum bimahdi fadlihi, maka deungon lagèe nyoe beuntuk pakri, toh bukti nyoe meunan dan toh bukti kon peunoh bak sidroe ureueng nangku. Istadalla ta'ala 'alan nasara. Neupeugöt dali, neupeugöt bukti lé Allah Taala ateueh umat Nasrani teuntang hai di mereka itu, itu na ikheun deungon peue ikheun bil uluhiyah Tuhan Isa. Nabi kemudian mak Tuhan itu, mak Isa itu, termasuk mak Nabi Isa itu peurumoh Tuhan. Di ureueng nyoe ka jikheun Isa itu aneuk Allah dan Maryam itu adalah isteri daripada Allah. Pakon keu jikheun? Karena, karena, karena. Tetapi lé Allah Taala neutulak, peue atra neutulak, kon Isa nabi, Tuhan, kon Maryam nyan ureueng inong lôn nangku. Ngon peue neutulak? Biftiqarihima ilal a'radil basyariyah. Bandua na meusifeuet ureueng nangku. Karena meunyoe na meusifeuet ngon sifeuet ureueng kon Tuhan nangku. Nabi Isa na meusifeuet deungon sifeuet basyariyah, Sayyidah Maryam na meusifeuet deungon sifeuet basyariyah. Peue atra na sifeuet? Akli ta'am nangku. Na makheun, na minum, wa nahwihi, na teungeut nangku. Meunyoe Tuhan jeuet teungeut nangku. Jadi meunyoe meunan, ata ikheun Isa nyan aneuk Allah Taala sama dengan hai dan patéh. Peue lom nyang peugah Isa nyan Allah Taala nangku. Meunyoe meunan, meunyoe Allah Taala itu manusia na pajoh khauri tacok uroe, Nabi Isa pih na pajoh, walaupun peue atra khauri baroe nyan. Sifeuet nyang na bak Allah Taala ka iduek sifeuet nyang na bak manusia, maka sifeuet manusia nyang na nyan na bak Allah Taala, nyoe meunandakan nyang bahwa bandua-dua meunyoe kon nyoe takheun Tuhan, jeuet keu ureueng nangku. Berhubung karena nyan Allah Taala neupeugah tanyoe supaya jeuet keu penolakan teuntang hai uluhiyah Isa dan uluhiyah ummi Isa alaihimas salatu wassalam. Pakon keu jeuet teutulak? Biftiqarihima, deungon bandua-dua beliau nyoe membutuhkan kepada al-a'rad basyariyah. Peue a'rad basyariyah? Akli ta'am wa nahwi. Meunyoe meunan, faqala ta'ala, "Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masihu ibni Maryam," ila qaulihi, "Mal masihu ibni Maryam illa rasul qad khalat min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani ta'am, fa subhanahu ma a'dama," kabianan itu. Kemudian, berkatalah Allah Taala sebagai neuhikayah peristiwa yang terjadi kepada umat nyang ka neupeugah meunokon, yaitu umat Nasara, neukheun lé Tuhan, "Laqad kafaral ladzina qalu." Penyebab jeuet keu kafé ureueng-ureueng nyoe karena na ikheun, "Innallaha huwal masihu ibnu Maryam," nangku. Bèk tau tabaca uram ayat, "Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masihu ibnu Maryam," nangku. Inan mulai phon nangku. Meuteumeulah surah Allah Taala itu huwal masihu ibnu Maryam. Toh Allah itulah Isa. Dan peugah Isa nyan kon dalam Quran, "Innallaha huwal masihu ibnu Maryam," nangku. Deungon tutoe tersebut seakan-akan Allah neupeugah na taturi lôn, lôn nyoe keuh aneuk Maryam nangku. Nyoe salah saboh peunyakét meukoh ayat teukan nangku. Tapi atra nyan, "Innallaha huwal masihu ibnu Maryam," kon neupeugah lé Tuhan nyan asli, kiban ikheun lé ureueng Yahudi nangku. Ya. Meunyoe dalam Quran juga Allah Taala itu adalah faqirun, "Innallaha faqirun wa nahnul aghnia." Allah itu kaya dan geutanyoe, Allah itu gasien dan geutanyoe kaya nangku. Na lam Quran na nangku. Tapi di likot nyan soe kheun nangku? Dikheun lé ureueng nyang kheun, "Innallaha faqirun." Barô nahnul aghnia. Meunyoe nyang neupeugah lé Tuhan adalah kon meunan, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Lôn kaya, gata gasien. Ikheun lé ureueng nyoe adalah, "Innallaha adalah faqirun wa nahnul aghnia." Meutuka-tuka nangku. Apabila meutuka meunyoe nan innallaha faqirun wa nahnu aghnia, itu hikayah tutoe ureuëng kafé. Nyang kon hikayah tutoe jih pakri, maka deungon sabab jikheun nyan kheueh jeuet keu kafé. Meunyoe nan di antara nyang jeuet keu kafé deungon kana jikheun peue jikheun, innallaha huwal Masihu ibnu Maryam. Tutoe teuseubut hikayah lé Allah Taala dalam Quran kon inan mantong sehingga troh bak kalimat ujeuen teuk, teupeugah pakri, kon lagée peugah lé ureuëng Yahudi, kon lagée peugah lé ureuëng Nasrani. Pakon keu jak kon, mal Masihu ibnu Maryam illa Rasulullah. Masih Isa aneuëk Maryam kon Allah, teutapi peue cit rasulun. Meunyoe rasulun itu ureuëng uhya. Sunan droeneuh nyan jeuet keu rasul, kon nyan mantong-mantong, qad khalat min qablihi rusul. Yoh gohlom Nabi Isa juga le that rasul-rasul nyang laén. Nabi rasul, Nabi Musa, Nabi rasul, Nabi Sulaiman, rasul. Sedangkan nyang keudua adalah juga Isa nyan kon Allah dan mak geuh pih kon, wa ummuhu siddiqah. Mak Isa itu sidroe manusia yang dalam posisi bersifat dengan beutôi. Pakon bersifat dengan beutôi? Karena tuduhan Isa itu aneuëk di luar nikah. Tapi Allah mengakui Isa nyan kon aneuëk Allah dan Isa nyan kon aneuëk zina. Dengan kalimat tersebut, "Innallahal Masihu ibnu Maryam," nyang jipeugah lé ureuëng nyan, artinya ayat Quran nyang keudua menyatakan nyang bahwa Masihu ibnu Maryam nyan hingga mal Masihu ibnu Maryam, dua peue. Nyang peurtama, Nabi Isa kon Allah, nyang keudua, Nabi Isa kon aneuëk zina nyan kon. Kon aneuëk zina deungon neukheun ummuhu siddiqah. Kon Nabi Musa, Nabi Isa nyan Tuhan neukheun kira-kira peue cit, teutapi adalah mal Masihu ibnu Maryam illa rasul. Apabila lagée nyoe meuteumé illa rasul, ideh lah likot bunoe nangku deungon kalimat Muhammad Rasulullah, peuisbat ujong jih rasul, kon peuisbat uluhiyah peugi rasul nangku. Kana ya'kulani ta'am nyan, kana ya'kulani ta'am, fa subhanahu ma a'dam lutfihi bi khalqih, ja'alanallahu ta'ala mimman alima fa amila, wa amila fa akhlasa, wa akhlasa, fadama ala dzalik ilal mamat, wa naja min kulli haulin wa takhallas. Wa qauluhu faqad ittadha laka ila akhirih kalamun haqqun syahiduhu ma'ahu. Kemudian, kana ya'kulani ta'am, adalah kedua-duanya Maryam dan Isa itu ya'kulani ta'ama. Meunyoe ya'kulani ta'ama sama dengan kon Allah. Na makan, na minum, pakri cit. Maryam juga makhluk, tapi posisi droe nyan siddiqah. Isa juga makhluk, tapi posisi nyan adalah Rasulullah. Meunyoe nan, fa subhanahu ma a'dama lutfihi. Maha suci Allah Subhanahu wa Taala, hana saboh teuk nyang paleng rayeuk kasih sayangnya Allah. Toh di antara tanda Allah neugaséh sayang keu geutanyoe sibagai hamba neuh, khalqihi. Kemudian neupeujeuet lé Allah Taala peue atra nyang kana nyan bak Nabi Isa, neupeujeuet peue atra nyang kana nyan bak Nabi Sayyidah Maryam, deungon neupeujeuet nyan teutulaklah nyang bahwa Isa nyan kon Allah, teutulak pula nyang bahwa Maryam nyan kon juga itu keluarga dan kon kira-kira juga Allah. Meunyoe meunan, deungon nikmat nyang neubi dan tanda-tanda bak Nabi nyan na sifeuet basyariah, lagée-lagée neujok sifeuet basyariah bak rasul, keu geulantoe neutulak nyang kon lôn bandum nyan hana layak peugét keu Allah nangku. Wa ja'alnallaha ta'ala mimman, wa ja'alanallahu ta'ala. Semoga menjadi oleh Allah Taala akan geutanyoe, ho beuneupeuroh mimman alima. Beurôh geutanyoe lam kalangan ureuëng nyang ka tateupeue nyan ban seubeuna jih rasul, nyan ban seubeuna jih Maryam. Keumudian teuh lheueh geupeuroh geutanyoe lam kalangan ureuëng nyang na iéleumé, fa amila. Beurôh geutanyoe pula teuh lheueh na iéleumé beuamal. Keumudian nyang juga teuh lheueh neupeuroh lé geutanyoe Allah Taala nyoe mimman alima, artinya neupeuroh geutanyoe mimman amila nangku. Sama dengan beuneupeujeuet lé Allah Taala geutanyoe keupada man alima dan beuneupeujeuet keupada man amila. Meunyoe neupeujeuet keupada man alima, gohlom puah meunyoe gohlom neupeuroh dalam kalimat man amala, gohlom neupeujeuet geutanyoe keupada man amila, gohlom puah meunyoe gohlom neupeujeuet geutanyoe keu man akhlasa. Sama dengan dua peue, ya Tuhanku neupeujeuet lôn lam kalangan ureuëng nyang na iéleumé. Sekaligus bék nan mantong neupeujeuet keu ureuëng nyang tem jeuet peubuet deungon iéleumé. Alèh nyan neupeujeuet lôn keu ureuëng nyang tem amai deungon ileumèe, neupeujeuet lôn pula keu ureuëng ikhlas bak peubuet-buet amai deungon ileumèe nyan. Sama dengan ikhlas itu adalah asar amal. Amal itu adalah asal ilmu. Ilmu itu adalah asal daripada talab. Kalau demikian, saleh hana amai sulet. Amai hana ileumèe kon. Ileumèe hana meurunoe dua geuh teuk kon nangko. That saleh nyan. Geubeuet na hana kon nangko. That saleh na gamai nangko hana kon nangko. Pucit kon kira-kira itu salihun. Tetapi pucit nama ureuëng tersebut mungkin nama yang lain, istidrajun. Ataupun nama yang lain, peue-peue nyang nama laén nangko. Meunyoe meunan, supaya nyak taturi ureuëng nyan nyoe ureuëng saleh, tapeuriksa ilèe na amalan. Amalan nyang maksud na dumpeue-dumpeue buet. Amalan nyang maksud di sinoe, amalan nyoe nyan nyang makmur meunurot syarak nangko. Nyoe sama dengan saleh karena adalah lanjutan daripada amal. Kemudian gobnyan sunggoh that meuamai, ileumèe nyang gamai nyan na nangko. Hana nangko. Amalan kon lagèe kira ureuëng punya ilmu. Sidroe ureuëng geuneuk amai agama nangko, ileumèe agama hana nangko. Nyoe hai tem cit nangko. Kemudian ilmu cukup le, tapeuriksa na meurunoe nangko, hana, rab-rab kon nangko. Nyoe tacok ateueh jalur biasa. Jalur adalah jalur taraki nangko. Jalur taraki SD, SMP, SMA, perguruan tinggi. Jalur taraki nangko. Jak beuet, jak meuamai meurunoe deungon le-le-le, keudroe derajat nangko. Adapun bak jalur kon jalur taraki, jalur adalah tansili. Pat lahé 2 uroe, 5 uroe, 10 uroe lheueh lahé, ka jeuet laju hafai Quran nangko, pat gurèe meusidroe tan. Nyoe makam tansil nangko. Ha, jadi sama dengan jih, umu 26 thon Imam Syafi'i ka jeuet geuhafai Quran, ka jeuet hafai, Muwatta ka jeuet hafai. Watèe teuko deungon watèe ék sép nangko. Han sép nangko. Meunyoe nan teumasok ilmu nyang na bak beliau kon ilmu taraki nangko. Ilmu tansili nangko. Mahir, paki ék geubeuet, paki ban ék jeuet. Umu 6 thon, umu 7 thon ka jeuet hafai Muwatta. Itu nyoe umu 7 thon kira-kira meuikrak lom ék jeuet nangko. Karena itu nyoe ilmu taraki ni, bacut-cut. Droeneuh nyan ilmu tansili nangko. Taneuk lét ilmu tansili ngon ilmu taraki hana peue lét nangko. Meunyoe nan, taneuk jok sifeuet tansili keu ureuëng taraki, salah jok nangko. Geutanyoe neuangkat lé Allah Taala jeuet keu sidroe wali. Alèh nyan taneuk jok peungangkatan wali bak sidroe ureuëng, taneuk peuék ureuëng nyang hana seumayang keu wali nangko, trép that troh nangko. Trép that troh nangko, han troh. Ha, pakon meungkleh-meungkleh ileumèe nangko. Lagèe nyoe harôh tamaklumi dalam huköm. Nyoe han salah pakai, salah muphom nangko. Makam para wali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, imum-imum nyan mandum, rab takheun droe-droe nyan mandum itu makam tansili nangko. Di luar daripada kebiasaan. Imam Syafi'i dan deungoe sesuatu payah neutôp punyueng nyan nangko. Na dua droe ureuëng peugah payah neutôp punyueng nyoe nangko, siblah neutôp nangko. Meunyoe han atra peugah lé Teungku A teurekam, peugah lé Teungku B teurekam. Deunyoe meunyoe kira-kira bak dua droe ureuëng peugah, sapeue hana teudeungoe nangko. Karena hana teupeutimang teuh antara uneuen rot nangko. Begitulah makam Imam Syafi'i nangko. Nyoe na ureuëng peugah haba neutôp siblah, bèk meudeungoe bandua peue sigoe rekam nangko. Nyoe inilah salah satu daripada manaqib kelebihan droeneuh nyan. Meunyoe meunan, meunyoe meunoe sifeuet neujok lé Allah Taala bak ureuëng-ureuëng nyang ka lagèe nyoe neubri, meunan keunan ilmu nyang neumiliki lé ureuëng-ureuëng nyoe ahlullah dum, nyoe kon ilmu taraki, ilmu tansili. Nyang droe phon tansil itu mana rasul. Nabi bandum nabi, rasul bandum rasul, hana sikula nangko. Hana jak beuet pih alèh ba meusikrek pih nangko. Pih bandum jeuet nangko. Alèh nyan makam wali juga demikian nangko. Sehingga tiba-tiba jeuet keu sidroe ureuëng jroh pakri, ék mungken, that mungken nangko. Peue makam meurunoe? Kon, makam tansili nangko. Ha. Jadi inilah kira-kira jih makam nyang ka neujok lé Allah Taala keu soe-soe hamba droeneuh nyan nyang ka neujok, peue atra nyang ka neujok lé Tuhan. Apabila makam nyoe nyang ka neujok lé Allah Taala, maka antah lé neupeugét lé Teungku peue atra neupeugét, neudoa lé beliau kepada geutanyoe, "Ja'alanallahu ta'ala mimman alima." Ka roh geutanyoe neumeudoa lé Teungku Peungarang, beujeuet keu ureuëng nyang na ileumèe. Amin sigoe nangko. Alèh nyan fa'amila, dua goe amin. Alèh nyan neupeujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang na amai, neupeujeuet sigoe teuk keu ureuëng akhlasa nangko. Ya. Doa beliau adalah tapeuriksa soe beliau nangko nyoe. Ya. Soe beliau, ngon geutanyoe that-that goe ureuëng nyan nangko. Ka han ék geutanyoe tapeubuet, roh lam kalangan ureuëng nyang neumeudoa lé beliau nangko. Kemudian, wa akhlis. Wa fa akhlasa. Wa akhlasa. Wa amila fa akhlasa. Wa akhlis. Fadum ala dzalik. Fa akhlis fadum ala dzalik ilal mamat. Wat, nah? Wa akhlis sang na lheueh keuadaan ke? Na ke? Ya. Kemudian wa amila fa akhlasa, wa akhlasa fadama, nangko ka beutôi nangko. Wa amila fa akhlasa, wa akhlasa fadama. Bunoe alima fa amala. Alèh nyan amala, ulang tasot, fa akhlasa. Alèh nyan akhlasa fadama nangko, ka beutôi nangko. Nyoe na lheueh, letak keu nyan nangko. Kalau demikian, beurôh geutanyoe lam kalangan ureuëng nyang na ilmu, lalu beurôh lam kalangan ureuëng tiep amai, lalu keudua beurôh geutanyoe ureuëng tiep amai beujeuet keu ureuëng ikhlas, alèh nyan lheueh neubeurôh geutanyoe keu ureuëng ikhlas, fadama ala dzalik, bèk siuroe nangko. Nyoe bak peugah nyoe sép ikhlas, bak buet laén hana nangko. Sép ikhlas nangko hana peureulèe lôn teupeu, tapi pat laén ka ba nangko. Jadi sama dengan ikhlas itu bukan pada satu, semua kerja harus ikhlas nangko. Meunyoe kebetulan kerjanya Allah Taala. Wa qauluhu faqad ittadaha laka ila akhirih kalamun haqqun syahidahu ma'ahu. Wa qauluhu faqad ittadaha laka ila akhirih kalamun haqqun syahiduhu ma'ahu nangko. Syahiduhu ma'ah. Kata-kata nyang neupeugah lé Teungku dalam matan peue kheun, faqad ittadaha laka. Faqad ittadaha laka. Ilikot kali na nangko. Faqad ittadaha laka. Deungon kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, jeulaih bagi geutanyoe nyang ikandong daripada jih peue-peue peukandongan jih. Deungon kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, deungon dua macam analisa nyan ka jeulaih bagi geutanyoe hingga akhé tutoe. Peue akhé tutoe? Akhé tutoe Allah Taala nyang meunyangkot jih kira-kira hana meungandong soe Allah nyang Rasul kon Allah, meungandong nyang bahwa Isa dan Maryam itu kon juga Allah Taala, nyang meungandong nyang bahwa keubeunaran mandum nabi deungon kareuna Muhammad Rasulullah, nyan mandum-mandum barang nyang ka nyata bagi geutanyoe hingga tu akhé tutoe, nyan kalamun haqqun, beutôi nyoe meunan nangko. Nyoe bit. Ka neupeugah ngon tutoe nyoe nyata, bit nyata nangko. Tapeugah meunyoe hinoe neudong deuh neu-eu, enteuk ta-eu, bit deuh nangko. Deungon catatan meunyoe hinoe tadong deuh ta-eu, kalimat nyan beumuphom ilée. Meunyoe hinoe neudong deuh neu-eu, enteuk tadong bit deuh ta-eu nangko. Bék takheun meunyoe na lôn cok ureuëng buta lôn yue dong, nyan kon hana deuh, kana buta nangko. Nyoe lagée neupeugah lé Teungku, nyoe bit, bak soe nyoe bit, bak kira-kira kata atri tapeugét lagée nyang ka soe kitab. Bak nyang hana beun bék ôk peue-peue nyoe bit nangko. Meubacut hanjeuet umpama jih geutanyoe ban-ban meurunoe nangko. Hana bit-bit nyoe nangko. Jadi meukeusud di sinoe, barang nyoe, kata neupeugah lé Teungku nyoe bit, toh dali syahiduhu ma'ahu, dali bak soe nangko. Bak droe na dali nangko. Toh dali nyan makna keunan nangko, bak droe nangko. Toh bak droe jih Muhammad Rasulullah nangko. Toh dali Nabi Muhammad beutôi nangko. Deungon kalimat rasuluhu, geuidhafah rasulun ilallahi nangko. Sama dengan bak droe jih keu dali nangko. Nyang biasa, dali jih bak droe jih nyoe jiteumé lé ureuëng nyang ceurdah akai. Bak droe barang nyan ngon nyan jeuet keu dali, bak droe barang nyan ngon nyan jeuet keu ubat nangko. Barang nyang seumaloe na ubat bak droe nangko. Ubat nyang na bak droe jih hana that hék tamita. Sehingga neupeugét sesuatu lé Allah Taala beunda, lalu bak beunda nyan na nyang kira-kira akibat, dan bak beunda nyan pula itu na mujarab nangko. Na nangko. Ha. Ureuëng Aceh dalam ileumé penyelidikan, ureuëng penyelidiki, nyang bahwa dogé meukreuet-kreuet nangko. Jadi nyang kana saurat, dogé meukreuet-kreuet nangko. Tapi jareueng dogé nyang hana ukheue nangko. Na dogé nyang hana ukheue nangko? Hana, walaupun bak khauri geuwiet ukheue nyan nangko. Geubeuh, geubeuh, geubeuh lé ureuëng sineuk-neuk, sineuk-neuk, neuk bilieng, sehingga tatanyong padit neuk dogé geududuk nangko. Maka teudapajoh dogé patôt meukreuet-kreuet nangko. Hana lé ukheue nangko. Takeubah ukheue-ukheue hana geuhi nangko. Meurah that ureuëng takue nangko. Tapi ci pajoh dogé bék beuh ukheue nangko. Meukreuet-kreuet han nangko. Karena ubat meukreuet-kreuet bak dogé nyan keu bak ukheue nangko. Ci teh tiga anjeut nangko. Nyoe nangko nyan, nyoe nangko. Nah. Geupeugah lé ureuëng tuha, peugah lom Teungku, tapajoh boh seumangka, hana ureuëng pajoh nyang na asam urat nyang han krek-krek aki Teungku. Teutap keunong Teungku. Karena nyang biasa tapajoh nyoe boh seumangka masak Teungku. Maka pajoh boh seumangka yoh putik nyang tagun keu gulée han krek-krek Teungku. Karena ubat jih bak seulumpok aneuk nyan. Seulumpok nyang lagée kaca, lagée keureutah plastik nyan keu ubat Teungku. Maka tagun keu gulée hana geuboh nyan, tapajoh jeuet keu kuah hai taboh Teungku. Ka tinggai bak aneuk, maka krek-krek nyan. Meunan cit di sinoe, toh dali deungon karena Nabi Muhammad nyan memang nabi laén beutôi, deungon kalimat Rasulullahi, nyan jih bandum Teungku. Maka geukheun teuk, "Wa syahiduhu ma'ahu." Toh bukti bak droe Teungku. Toh bukti na Tuhan, bak droe Teungku. Bak ureuëng, bak tanyong, na Tuhan Teungku na, toh dali, nyang keu droe Teungku dali. Jadi sama dengan bak droe dali hana payah mita bak ureuëng laén Teungku. Berhubung karena nyan, ureuëng nyang leubeh tukri dalam iéleumé nyan saboh-saboh hana that repot Teungku. Itanyoe nyang repot karena hana iéleumé nyan Teungku. Ureuëng nyang na iéleumé keu barang tersebut hana repot plueng-plueng keunoe, teuh sakét geupeuet ureuëng kaya nyoe Teungku. Teuh sakét geujép ureuëng kaya jih Teungku. Nyang paleng teupeu peue atra nyang jeuet keu ubat bak droe teuh itu nyang kon manusia Teungku. Manusia ni teupeu, kon hana teupeu Teungku. Nyang bandum teupeu lé binatang Teungku. Bandum binatang teupeu Teungku. Nyang teulheueh melahirkan binatang, irot lam naleueng Teungku. Nyang naleueng nyan keu ubat melahirkan Teungku. Itu ri nyang ipajoh Teungku. Ha? Patoh. Faqad ittadha laka ila akhirih. Patoh teuma? Oh, nyoe meunan. Wa akhlasa fadama ala dzalika ilal mamati wa naja min kulli haulin, dan akan kelepasan daripada tiep-tiep hal semua pekerjaan nyang jeuet keu haulin Teungku. Wa takhal ala kulli haulin wa takhallusin. Bék na tinggai mandum-mandum teuh lheueh ikhlas, sehingga geutanyoe leupah daripada tiep-tiep barang nyang jeuet keu haulin dan takhallusin Teungku. Bék lé meuikat, bék lé meunabu, bék lé gundah Teungku. Beuglah mandum. Haulin gundah makna Teungku. Ngon ha tapi Teungku ka? Ngon ha, bék ngon ha Teungku. Meunyoe haulun laén lom teuma Teungku. Pi haulun laén lom Teungku. Jadi hala ngon hala, ha, ente laén makna Teungku.